Tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law, dai ni 2023, April shata 12 shana shiga ni hpe ngai Shiri Christina na hti shana tang madun sa wa na re. Kazu mare hta tsi jaw gawk garai n lu gawgap la shi ai sha n-ga, tsi sara sara num ni hte tsi mawan yak hkak nga ai lam mare masha ni kaw na chye lu ai. Mare kata hta mayak gaw tsi sara n nga, tsi mawan mung n nga ai majaw, kaji kajaw machyi ai zawn re ni gaw mai byin ai hku na tsi gawn lajang la, machyi sawng wa ai ni nga wa yang gaw, Waimaw tsi rung kaba de sa woi tsi ai lam gaw nga ai rai tim, lam lapran jan du nsin kaba ten hta rai yang, lai wa lai sa mayak nga ai lam mare lik nga salang langai ya na zawn tsun ai. Tsi mawan mung, gaw hpa n nga ai, nna, dai tsi hte seng ai sara ma n nga ai, tsi gawk ma n nga ai hkra nga. Ya nang machyi npawt yang, tinang gaw sumra mi yak yak re nang, kan, ma kaji kajaw kan hkra la, nhtu zawn de hkra la zawn de ni, htaw, lama ma kawa la itan de jang nang, tsi gawk gaw jahpring mi kan kahkat de na, dai gaw na, hpring hkra de gaw tsi, dai gaw sha rai nga, dai kaji mi sawng ai baw rai jang gaw, wora Myitkyina Waimaw du ra hkra nga nang gaw, nna Myitkyina Waimaw sa yang mung, shana rai jang, Ginhkru ram kaw na gaw, ade sa, hkawm sa hkawm ma ma n mai rai na, sumra mi jam jau ai hkra nga ai gaw tsi. Kazu mare hpe lai wa sai 2011 ning hta mare kaw n mai nga wa ai majaw, 12 ning daram tawn shakram kau da ai re, Myen hpyen gumshem dap kaw nna, myu mare kata na, hpyen yen dabang ni hpe dawm kau na hte, kadai mung gade a mare buga de nhtang wa na matu, alang lang tsun shadut wa ai majaw, 2023 ning, March shata 18 ya shani kawn, hpyen yen masha ni tinang mare de bai nhtang du wa ai lam nga sai re. Danai Lidu lam mayan, Tingkawk mare makau mayan hkan, Myen hpyen gumshem dap ni bawm hkam da ai majaw, mare masha ni hkawm sa lam hta yak hkak dut dang nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni lai wa sai March shata 20 ya shani kaw nna, Tingkawk mare makau mayan hku nna, hkam bawm hkam da ai lam galaw nga sai re. Hkam bawm hkam da ai makau mayan hkan gaw, mare masha ni nga rem, n ra ju, yi sun galaw sha nga ai shara re. Ya na zawn, bawm hkam kau ai majaw mare masha ni hkawm sa lam hta yak hkak nga ai nga nna ginra masha langai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, hkam bawm hkam da ai shara hkan sadi jaw kumla shakap da ai lam mung n nga, mare makau shara mayan hkan, hkam bawm hkam da ai n mai sa ai nga nna n-gup ga hte sha tsun da ai majaw, mung masha ni pru hkawm lam yak hkak nga ma ai re. Lai wa sai March shata 24 ya shani hta mung asak 11 ning re ai, ma langai n ra ju ai de sa wa ai lam kaw, bawm kapaw wa nna, bawm kyep hkra gala la ai lam mung byin lai wa sai re. Danai Lidu lam Tingkawk mare kaw ya ten hta htinggaw 260, mare masha marai, 1600 jan nga ai re, ndai mare masha ni gaw, yi sun, namsi sun galaw, n ra ju dut, nga rem ai bungli ni hpe madung galaw nna, dinghku kata kan bau nga ai lam mung, shi sa amun tang madun da ai. KIA masat 3 dap ba, masat 12 dap dung ginra, Shigu ginwang, Namlan hte, Nawng Lat Ji mare lahkawng hpe Myen hpyen gumshem dap ni, April shata 11 ya jahpawt wan nat jahten kau ya ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni wan nat jahten kau ai hta, dum nta gade daram hkru lawm mat ai tup hkrak n chye lu shi ai rai tim, dum nta de du sat yam nga, sunwang ni law malawng hkru lawm mat sai lam chye lu ai. Lai wa sai March shata 20 ya jan hta, Myen hpyen gumshem dap hte KIA, KPDF pawng bawm hpyen hpung ni gasat gala byin ai hpang, Myen hpyen gumshem dap ni, Namlan hte Nawng Lat Ji mare masha nkau hpe, masha makawp ninggang shatai ai hku nna rim woi da ai lam nga ai hta, marai gade re tup hkrak n chye lu shi ai. Ya ten hta Myen hpyen gumshem dap ni dai mare mayan grup yin kaw, dap jung shara jahkrat nga doi re majaw, gasat gala majan naw matut byin wa ma ai nga nna, shawng lam lit nga salang langai tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra kaw dai ning na hka jaw poi hta, mung masha ni kadai mung n shang lawm na hte Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai lam hpe matut manoi ding yang galaw nga ai lam chye lu ai. N-gun madun ai hta Myen hpyen gumshem dap galaw ai hka jaw poi hpe n ra sharawng ninghkap ai lam, KIA, PDF, NUG ni hpe madi shadaw ai lam, mung masha ni hpe woi awn zinlum ai lam hta grau grau awng dang lam lu la na matu hte gasat poi shagu hta awng madang dip la lu na lam ni tsun marawn ai re nga nna, Hpakan ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni Hpakan ginra kaw shani shagu ngu na hpyen shamu shamawt hkawm nna, mara kata mung mare masha ni hpe rim ai lam ding yang galaw nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap shawa n-gun madun ding yang naw galaw nga ai re. Hpakan ginra nga mung mare masha ni KIA, PDF ni hpe karum madi shadaw nga ai ngu ga baw hte Myen hpyen gumshem dap ni mara kata mung mare masha 100 hkawt rim woi ai lam galaw nga ai hpe shi Sa Amun tang madun da ai. Ya aten kaw nna mungkan shiga ni hpe ngai Sharaw naw naw hkum kaw nna tang madun sa wa na re. Myen mung Sagaing ginwang Kanbalu kaw, Myen hpyen gumshem dap nbungli bawm hku nna htim gasat ai majaw, jawng ma ma kaji ni, mung masha marai 110 hkala hkrum ai a ntsa UN amu madu hte UN shinggyim ahkaw ahkang hte seng ai ningbaw Volker Turk yan tsun jahpyak ai hte ndai mabyin a ntsa myit tsang ya ai lam ndau da ai re. UN amu madu kaba Antonio Guterres gaw si sum mat ai dinghku nta masha ni hte rau myit yawn n wai ai lam tsun ndau nhtawm, hkra hkala ningma lu ai hkyak hkyak tsi gawn lajang hkam la lu na matu, hpyi shawn ya ai lam mung galaw ai re. Ya na zawn, zai mazut ai lai ladat hte mung shawa hpe dingsa gasat ai Myen hpyen dap hpe lit nga ai ni hku nna ahkyak la mat wa na matu mung tsun shadut dat ai re. Shinggyim nau na karum madi shadaw tara upde hte maren mung masha hpe makawp maga ningshawng jaw ra ai lam mung tsun kahtap shalawm ai. UN shinggyim ahkaw ahkang hte seng ai ningbaw Volker Turk mung, mung masha ni hpawng chyawm nga ai kaw nbungli bawm hte dingsa gasat ai sha n-ga, nbungli ntsa kaw na mung, sanat hte hti ndang gap gasat ai mabyin shiga hpe na lu ai majaw, hkrit kahpra kajawng ai lam tsun shalawm da ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw mung masha hpe makawp maga na upde hte seng ai lit ni lu shajang ai rai tim, mungsang upde hpe dan dan leng leng ahkyak n shatai ai sha, tara ni hpe tawt lai ai re lam mung, ningmu jaw da ai. Myen hpyen gumshem dap ningbaw ni ndai mabyin masa, mara ru hka amu hpe shanhte lit la ra ai lam, mahtai shapraw lu na re hpe mung kam ai lam tsun da ai hpe chye lu ai. Philippine hte American hpyen dap lapran shaning shagu jawm galaw ai Balikatan pawm hpawm hpyen shaman shakyang lam hpe April shata 11 ya shani kaw nna tara shang galaw hpang nga sai rai nna, ndai lang na hpyen shaman shakyang lam gaw labau hta kaba dik htum ai mungdan lahkawng lapran na pawm hpawm hpyen shaman shakyang lam mung rai nga ai hpe rai kata shiga hta tang madun da ai. Ndai hpyen shaman shakyang lam hta maga lahkawng na hpyen n-gun marai mun 4700 daram shang lawm ai hta Philippine hpyen la marai 4500, American hpyen la marai mun 2000 shang lawm ai sha n-ga, Australia hka dap hpyen n-gun 100 daram mung shang shaman shakyang lawm nhtawm, mungdan 12 na observer ni mung sa du ai hte April 28 ya shani du hkra galaw sa wa na matsing nga ai re hpe chye lu ai. Lai wa sai February shata laman American hte Philippine asuya lapran na shim lam pawm hpawm myit hkrum ga sadi EDCA bai jat masat ai hta, American hpyen dap gaw Philippine mungdan kata na hpyen dap shara mali bai jai lang ahkang lu sai majaw, ya aten American hpyen dap gaw Philippine mungdan kata pru shang jai lang ahkang nga ai hpyen dap shara jahku nga sai re hpe shiga hta tang madun da ai. Philippine kumsam magam Ferdinand Marcos Junior tsun da ai hta, American hpyen dap hpe mungdan kata na dap shara jai lang ahkang bai jat jaw shara ni gaw, Cagayan ginwang na hka dap shara hte nbungli dap ni lawm ai sha n-ga, Isabela ginwang na hpyen dap shara mung lawm ai hte, dai hpyen dap shara yawng gaw Miwa dingda panglai na Taiwan zunlawng hte mung ram ram ni ai rai tim, ndai matsing yawng gaw htim gasat majan baw na matu n re, makawp maga lam a matu yaw shada ai matsing ni re ngu Marcos tsun da ai re. Lai wa sai April shata 10 ya shani hta sha Miwa hpyen dap a nhtoi masum ya na ai Taiwan zunlawng grup gara hpyen shaman shakyang lam kaba ngut kre ai hpang, ya na zawn American hpyen dap hte Philippine hpyen dap mung pawm hpawm hpyen shaman shakyang lam kaba bai galaw wa ai majaw, Miwa dingda panglai ginra hta mungsang masa grau shuk shanut wa nga ai re hpe shiga hta tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.